Jadi, mauliate ma. Asa unang. Jadi saonari nangkaning au dokkon nangkaning. Hasahatan ni ulos, halak on ma na mangaturhon sian hita sijalos. Masiberengan dohot masisungkunsungkunan gabe habis waktu. Songon i ma di hamuna raja ni pamoruon nami, angka amangboru nami. Apala di partuaon ni namboru nami, Ompu Soliga Omboru on, ro do hami angka amangboru. Di haroro nami nuaeng huboan hami do ulos sitorop rambu. Molo tung songon i pe tipis ni ulos na naeng sipasahaton nami tu hamuna, asi ma roha ni Tuhan, pasupasu i ma jalo hamuna. Asa dohonon nami ma songon nidok ni natuatua. Asa bintang na rumiris ma tu ombun na sumorop di dolok ni Purbatua. Pininta ni ulaonta sadari on di partuaon ni namboru nami, i ma Ompu Soliga Omboru on, di hamu saluhutna pomparanna, anak pe riris, boru pe antong torop, sahat ma i donganmuna tu na saur matua. Asa eme sitamba tua parlinggoman ni siborok, Amanta Debata do silehon tua, horas jala lului ma hita diparorot. Sahat solu, sahat ma tu bontean, hupasahat hami annon ulos nami tu hamuna. Mangerbang ma tangan ni Amanta na martua Debata, sai sahat ma parhorasan, jala sahat ma dohot panggabean. Jadi on pe amang parmusik. Dison naeng hami sijalo somba naeng pasahathon ulos tu raja ni pamoruon nami, angka amangboru nami on. Baen damang ma jolo musik na hombar tusi. Jadi songon i ma angka amangboru. Molo tung songon i pe nuaeng angka ulos na hupasahat hami tu hamuna, asi ma roha ni Tuhan. Mangulosi badan ma i. Asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondi ni hamu saluhutna raja ni pamoruon nami. Asi ma roha ni Tuhan, sai lujuluju ma dohot angka pansamotan. Betul.